Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take o te wā, ka whakawhiti atu tātou inaianei ki a Hēkia Parata, māngai take Māori o Nāhinara. Tēnā koe, Hēkia. Kia ora, tēnā koe, Scotty. He pēpi Māori anō kua mate i roto o Ngāruawāhia. Kei te tino pukuriri haere ahau i tēnei momo mahi taurekareka, Hēkia, pēhea koe? Me aha rā tātou? He pukuriri anō ahau i tēnei mahi. Kāre i te pai, nā, me aha tātou? Me whakapakari te whānau, me tautoko te hāpori, ā, kaua e, kaua e tiro atu mehemea kei te mōhio tātou ka pēnei i roto i te whānau. Ā, nō te mea kei te kōrero tātou i ngā wā katoa mō ngā tamariki mokopuna, ā, anei te mahi. Tieki ngā tamariki mokopuna. Koira te kōrero, āe. He rahi rawa rānei te mahi a te kāwanatanga e mutu ai tēnei momo mahi taurekareka? Nui ngā mahi a te kāwanatanga, ā, te, te pūtea kei roto i te Tari o te Ora hei tautoko, te tautoko i te whānau ora tērā e whakahaere nā e te Minita e Tāriana Tūria, ā, te whakapakari i ngā pirihimana, ā, ēnā āhuatanga katoa. Engari ko te mea kē, ko te whānau. Ā, ko te tamaiti, ko te tamariki, nō tērā whānau, nō tērā hapū, nō tērā iwi, nō tērā hāpori. Kāre te kāwanatanga e noho ana i roto i te kāinga o tēnei tama, tamaiti, nā reira, āe kei te tautoko te kāwanatanga, engari ko te mahi mā tātou katoa Te tiaki pai wa tātou tamariki. Nā, Hekia, kei te tirohia te papa moana i waho i te whenua tāpui o Abel Tasman hei keritanga ake mō te hinu. He aha ngā kōrero o te wā mō tērā? Ā, ki taku mōhio, kua tono mai tētahi umanga, ā, ki te, ki te tari, ā, kei te, kei te rapa rātou tētahi, ā, raihana kia taea e rātou te tirotiro haere ki tērā wāhanga o te moana, Kāre anō kia tau, engari kei te haere tonu tērā tono. E ai ki ngā kōrero nō Ahitereiria te umanga nei, e tautokohia nei rātou e ngā Hainamana, nā rātou nei tēnei tono i whakatakoto atu ki a, ki a koutou, kia kere, kia keri rātou i taua papa moana. He aha te rōnga atu o ngā kōrero mō tēnei umanga nō roto mai o Ahitereiria? Ā, ko te, ā, kare au i te tino mōhio nō te mea, ā, kei te haere tonu wā rātou, ā, ā, kōrero wā rātou tono, ngā pepa e pā ana ki a rātou, ā, ki te tari, ā, ki te tari mā rātou e whiriwhiri. Engari kei te mōhio, ā, ahau, he nui ngā umanga kei te titiro mai ki Aotearoa, ā, ki ngā, ki te hinu, ki ērā atu o ngā rawa o Aotearoa, Ā, ki taku mōhio kua kōrero kē tēnei umanga ki te iwi kāinga o tērā rohe, ā, engari kāre anō te kāwanatanga e whakatau, āe, kia haere rānei, kāre rānei. Nō reira, kua kōrero te umanga, koutou rānei o te kāwanatanga ki te iwi kāinga o taua takiwā? Kāore, ko te, ko te umanga, kāre, ā, kāre anō ko te kāwanatanga. Ka kōrero koutou ki a rātou? Ā, koinei ētahi o ngā kōkiritanga ki a mātou o te kāwanatanga, ā, me whakatikatika pea wā mātou whakahaerenga kia, kia uru mai pea, ā, te kōrero ki ngā iwi. Ā, koirā tāku, ā, e whiriwhiri i tēnei wā. Pēhea te umanga Endarco me tā rātou whai kia kōwirihia e rātou te papa moana i te rohe moana e kīia nei ko te te Canterbury Basin, e ahu pēhea ana tā rātou tono? He aha pū hoki tō rātou tino hiahia. Ā, nā, ko Anadarko tēnei, ā, ko tēnei umanga tētahi o ngā, ā, umanga tino kaitā rawa atu, ā, ko tā rātou, ā, raihana, ā, ka taea e rātou te tango whakaahua, ā, mai i tērā peihana, mehemea ka kite e rātou, ā, he rawa, ā, kaitā kei raro i te moana, ka taea e rātou te, ā, te kōwiri, ā, te kite mehemea āe he, he, he kai, he rawa ki reira, kāre rānei. Tēnā rawa atu koe, Hekea, mihi ana mātou o Te Karere ki a koe. Kia ora, tēnā koe.